av at Fredrik Sahl lar historien få sin rette sek på Twitter. At denne grenseby har kraft for motstand og bevegelse. At landets eldste bryggeri av 1630 og ny blir leskende medisin til resepten mot virke. Ingen fula ord får uttrykkes etter klokken 12 midnatt. Inga fula ord får uttrykkes etter klokken 12 midnatt! Hør ni det? Han, den sa rett! Ja, der Majestre. Borger av Fridrikshall. Hyggelig å se dere. Herren være min arme sjel nådig for denne tale. Ja, jeg tror jeg. Navnet mitt Peter Wessel. Jeg født i Trondheim en oktoberkveld i 1690. Artig å være tilbake, kjære Fredrikshall. Jeg husker at her nede i hugget her skjedde mye i gamle dagene. Først brann dere byen dere. Etterpå så kverka dere svenskungen. Det er så her, de brann er en egen stad, fattet han til hva de gjorde. Det var vel ingen vits å brenne denne staden, det var jo så vakkert med fina palander og tredehus og lite våninger. Det er huset fra Fridrikshall og Karl den 12. da, for den saks skyld. Ja. Mest for deg da. Det var at du åt opp bjørn min den gangen i 1717, når jeg rodd fra Kullen og inn til København, så åt han bansmos. Ja, det var en liten delikat bjørn på, ja, ja. Men det var vel den første gangen du prøvde deg på oss nordmenn? Nei, men vet du, første gangen blir det ikke den siste heller, når man er litt død eller lite, har litt dagsljus inn i hjernen som vi har. Det gjør ondt iblant. Men du, jeg kom springande over her og slutt om 16, vet du. Jag och general Ludvig... Lansberg, vad var det min general heter? Det var ju Delvig, det där. Ja, det var väl Delvig var det. Fan, jag visste att det var honom. Jo, sätt fram jorda som stod och skjuter med kanoner på oss på en plapp ute på sjön där. Dummarna, de trodde de skulle träffa oss ju. Skottarna föll över och vi influensa och tjoff! Och vi sprang in i den här Malkenskyld, vad det heter, så var det. Ja, det var det. Där träff jag en käring som var spion. Hon sa att hon hade en brorsa av befästningen som skulle ha några kläder. Det trodde vi inte på. Spion, sa jag en gång. Det såg jag på henne. Men det var då de sköt en kula, en bomb igenom taket och pann, sa det. Så exploderade det. Då sprang vi ut och tänkte att nu får vi gå in i kyrkan så där och det blir lite frid. Amen. Men då sköter vi generalen mitt i huvudet. Jag har mitt på hemma så här, förstår ni. Apropå skytinga upp med fästninga. Du var väl lekande dum då, Karl, som trodde att kulan hade mer respekt för dig som var konge. Fan, hur ska jag veta hur den där kulan kom ifrån? Ja, det var ju han, Luther och Lansberg, som hade tänkt på de där störarna med någon sån här bekeld och brann och som då skulle skjuta oss ju. Så vad gjorde du då, efter att jag var död? Ja, etter at du var død. Ja, det kommer han ikke ihåg. Etter at han karen der var død, så dro jeg til sjøsse. Jeg lå med meg vasser, julaften 1718. Jeg lå i Stiv Reva Merskjels kuling. Hadde god fart med linjeskipet Låland på vei mot København for å treffe fetteren. Tenk av. Han kong Fredrik den 4. av Danmark og Norge, og det venter så goter så full pakke. Og han gjorde meg til skålpynatt når jeg fortalte noe hva han var død. Ja, det låter litt trist at man blir forfremmet på min død, hører du. Tenk jeg er tråkig. Men du! Du lever jo der nede i Tyskland. Han blir jo også død der, forstår du. Individuelt. Ja. Det tycker jag vi ska, den här gången så ska vi också duellera. Du ska få lov att välja vapen. Mina herre. Det finns inga, mina herre. Nej, vad vill du nu? Min döda herre. Dansare, ja, döda herre finns. Ska du duellera så får du en rättsäklaring som önskar. Ja, det tycker jag. Fett med er.
Da bør vel herr Nessen komme til at du helt blir bra. Han får vel være åpen. Ja, aksepterer jeg. Hva skal du ha da, Børke? Jeg velger pistol. Du velger pistol. Ut med lådan! Ja, vi får vänta på Landsberg sitt sina varma skjutna ord. Nu ska det bli pang och knall. Ja, men den korden, jag får ju ha korden här till vid häcken. Fan! Torde jag får... Jag vet inte, jag får spänna skitet för. Knappast, men vi ska få en halv bit av Lyddevika på andra sidan.